Isi ke pachini do, pachini do. Oi, tinggal datang dari Lili dan ni. A-leader asongja atum aphan nangtum cheteneri. Latum aphan aman pivek nangji pusi itum aphan kipu. La apotsi. J.I. Kathar achethe pading doma. Tribal unity long live. Tribal unity long live. APHLC long live. Sixth Schedule long live. Karbi Recho long live. Rong Asar long live. Hemprek long live. Longri klartangji, longpat ke klartangji, omai ke klartangji, uthai ke klartangji. Lasi jong itum songjapi songjapo akli bang phare tho, anam kutha pini mai chetong thai chetong along. Habe pinpo ruchu kethe rong asar rup sarpi phurun po phurun ong phurun ni phurun korte muti ni marli. Marli do-an setame jo ding isi thin isi kedo amli mungthong mirlong mungthong ronghang puta ronghang nilip nihang angthu bangkep kedo lapame do khat kedo. Karbi aso Karbak aso do-an ning isi thin isi kedo neng opai po anam lasi tirpi nang en tirphong nang en charchung nang en charchak nang en lamji inte lamphong inte sorsa inte morsa inte ahur inte akrem inte arbi saidak ar-e saidak opai po anam lasi tirpi nang en tirphong nang en amthai yo opai po anam se cheklo anam hakni anam botek anam boso anam apha phiju anam karve anam thengpi anam thengso anam aroi anam ajeng anam labi anam chana anam opai po anam anam pharo ani pharo chipi anam chijok anam do-an setame jakong pi mesen horang pi mesen tirpi pusi tirphong pusi tirpi nang en pon tirphong nang en pon me nang taram pon mo nang taram pon poi po anam. Dei jo pongkrok aso pongchin aso angpok guru er phek guru er pilu kimi nang tapu kimi nang thabang te aphuthak jo nang dei ingmai lep tu ingmai lep de totchen tu totchen itum kachesong ansose songjapi songjapo aphuthak jo richong kethe rong asar rup asar habe pinpo do-an aphuthak pi phurun po phurun ong phurun ni phurun me karmi tho do-an tame ning isi thin isi dopo dei jo nang pongkrok aso pongchin aso dei ingmai lep tu ingmai lep de totchen tu totchen opai po anam dei hiang. Batai kethop dungdet, pongkrok angchun dungdet pin ateng, pongkrok angchun chakde. Hem, hem anam opai po anam te jo lamki inte lamphong inte sorsa inte morsa inte itum la APHLC asongjapi songjapo aphuthak me karmi turo atum aphan. Dei jo lamki nangkeban lamphong nangkeban sorsa nangkeban morsa nangkeban huthi nangkeban boso nangkeban mekpi nangkeban meksa nangkeban pongte arbi saidak ar-e saidak kona saidak mona saidak pongte uro along puro along tomon along tirpi along arbi sai pondak ar-e sai pondak lo pongte opai po anam nang pongkrok aso pongchin aso dei ingmai lep tu ingmai lep de totchen tu totchen aphuthak jo. Tirpi nang en tirphong nang en charchung nang en charchak nang en opai po anam. Hangke, mesen lo, mesen lo tayo. Hangke lamki lamphong ele nang dang un. Lamki lamphong, sorsa morsa saidakji, batai throk dungdet sitame ilitum apongkrok angchun dungdet pin atengsi, totchen si kedo. Krengang lo. Matha nangne jati nangne, te nelitum kachesong aphuthak longri chelongji, longpat chelongji. Aphuthak opai po anam, longri chelongji, longpat chelongji, itum songjapi songjapo ansose kangtang adoji, kangsak adoji, ning pare thuji, thin pare pon thuji, aphuthak ning isi doji, thin isi doji. Aphuthak itum a-Karbi aso, nelitum Karbak aso, songjapi songjapo komane, songjapi songjapo jongsi ning harvi kedo, harvo kedo, ning kilu kedo, thin kilu kedo, le pongte ning pare ra, thin pare ra, APHLC asongjapi songjapo along sai cherap dunji aphan aning kebai kedang, thin kebai kedang, pongkrok aso, pongchin aso, pini ajo, pini arni, nongve ajo, nongve arni, peraman aning thin kebai damra Karbi aso do-an, Karbak aso do-an, aphuthak kethe keding, jo, longku longdang, pathu bangke kedo Karbi aso, Karbak aso do-an aphan sitame aning kebai pong, thin kebai pong, ning isi dopo, thin isi dopo, pongte pongkrok aso, pongchin aso, to non batai kethom kedung, nang dei ingmai lep tu ingmai lep de totchen tu totchen tame. Batai sirkep dungdet ta ilitum apongkrok angchun dungdet pin ateng, ilitum akachesong pleng dungdet ya atum. La-ansi kangton-iklo, kardom. Chorolo, ilitum akurusar aphan, lasi labangso kedeng asai abang ke non kangtonlo, puthot angkung angkunang. And take the felicitation of our Karbi traditional poho as well as Karbi traditional jacket. Please, I also request the Central Committee of All Party Hills Leader Conference to felicitate our brother with a traditional Karbi poho and a traditional Karbi jacket. Kardom pajir tha kadokave ta. Alanglitum ke Nagaland pensi vanglo, Nagaland along regional party kangtang krim atumlo, lapen APHLC atum aphan keklem kedam rapetji aphansi ilitum along dak meeting along nangchetongdunlo. Kardom. Adunthu, ilitum kopai keme, Nagaland pen thakthak, lapen the Rising People's Party pen thakthaklo, Likhro Red Secretary, alangliphan tame aphrang vang pen poho, Karbi apoho lapen jacket kachotengji aphansi chiningri pon iklo. May I request Likhro Kreo. It is very hard to pronounce for me. As the secretary of the, and admin of Rising People's Party. Okay. I also request the Central Committee once again to felicitate our brother with a traditional poho and a Karbi jacket. Kardom! He came all the way from Nagaland. Kardom in Karbi. Namaskar. Okay. Thank you, brother. Adunthu, ilitum kopai keme, Nagaland pen thakthak, ilitum angjir, Adino, Secretary of the Rising People Parties. So now I would like to request Miss Adino, Secretary of the RPP, to come forward. I also request our Central Committee team to facilitate our sister with a Karbi traditional poho and a traditional bag. Alangli tame Nagaland along the Rising People Party along asong japilo, ilitum Karbi atum asonsi alanglitum ta chesongbomlo, lasi alanglitum nangchetongdun, kadokave tame, non eboi ase thedung pen alangliphan man kipi pen Richard M Sinang. Thank you. Adunthu, ilitum Nagaland pen thakthak Jokhoi Choho Chucho. It's very tough for me, really. Sungpek amen hai. Alangli ke lake President, Central Youth Wing, the Rising Youth, lata Rising People's Party pensi nangchetongdunlo. May I request him to come forward? And lapen I would like to request a sister to felicitate a brother with a traditional poho and a Karbi jacket. He has a smaller jacket, but he looks good in Karbi jacket. Thank you, thank you. Kardom, namaskar. Chorolo. Alanglitum henlo Nagaland pen nangchetongdun. Adunthu neli hangponthu ingtung Halloween pen nangchetongdun, mate Arunachal Pradesh pen alangli kevang pen ladak Karbi Anglong, West Karbi Anglong Autonomous District along an nangkapaledun, alangli lake Raju Deuri, advocate, Supreme Court along alangli ke advocate. Lasi may I call Sir Raju Deuri to come forward. I also request our central team to felicitate our brother with traditional Karbi poho and a traditional bag. Kardom, lapen alangli ke Deuri akhei. Long live APHLC! Kardom. Long live! Thank you, thank you, sir. Lasi ilitum along ahin ahin pen nangchetongdun dolang. Lapen non kevang bom atum ta dolang. Lasi ilitum kadokave aphan tame pini lam kethan tame arjudun longpo. Lapen alanglitum APHLC aphan nangkachinghon nangthek tame ilitum pini thekpon longpo. Non ephoi nelitum ase kethe pen pachini thu nangthukoklo jo. Ar-e anat chair along kangni akorte atum aphan ingdeng hini kethom ma aphi chiroi lang ma papo chiningri thuiklo. Nelitum chini, Dongkamukam Stadium along ilitum chejangje pusi ilitum hadak meeting pidamdedetlo. Lasi ladak hiti along vanlo. Ilitum kopai keme, songja thedung thedung, separate state aphan pen chenglok, lapen emethang identity kachepangtangji aphan chenglok, labangso asongja atum along nangchetongdunbomlo. Non neli hangpon thu ingtung lake, ilitum along BTR pen nangchetongdun, Bodoland Territorial Region pen nangchetongdun do, alangli ke lake Bonjit Manjit Basumatary, President, Bodo National Student Union. So I would like to call Mr. Bonjit Manjit Basumatary to come forward on the stage, and our central team is already ready to felicitate our brother with a Karbi traditional poho and a traditional bag. Khulumbai, khulumbai, khulumbai. Kardom. Gojuntang. Adunthu, ilitum kopai keme Bodoland along pen nangkachetongdunthu, Bodoland, Bodo National Student Union a General Secretary Dr. Niyam Gurok Brahma. Alangli henlo, ilitum central team atum tame felicitate ji aphansi neli chohangponlo. Ri char dali tha se thepen, kardom, thank you. Adunthu Bodo National Student Union Assistant General Secretary Hemchandra Brahma. I request our brother Hemchandra Brahma to come forward on the stage. Long live tribal unity! Long live tribal unity! Long live! Long live, long live! Unity, long live! Long live, long live! Kadokave ta ri ase thepen char ta bithang. Ilitum kopai keme Karbi Student Association a President Samson Teron akehai tame ilitum along nangchetongdunlo. Alangliphan tame ilitum Central Committee pen Karbi apoho pen karcho-i aphansi ilitum chiningri pon-iklo. Lapen alangli ilitum along nangkachetongdun lake isi APHLC aphan nangkachinghon nangthekthedunglo pusi ilitum chini ponlo. Lapen kedamtang kachesong ahut tame APHLC pen Honorable High Court along Guwahati along PIL kepidam ahut tame Samson Teron a-KSA tame alanglitum ta signatory lo, lapen PIL case kipi along signature nangkepidunlo abangphulo pusi ilitum hang ponlo. Lasi Samson Teron aphan tame chohang ponlo stage along. Alangliphan poho pen karcho-i aphan. Lason thakthaksi mena ilitum along alhi sarpo, songjapo, songjapi nangchetongdunlo. Sitame ilitum amuluk ke-ong ason thakthaksi ilitum along alhi nangchetongdun do. Lasi apor enchet lonang. Non ilitum along Kamrup mate Sonapur angkung, Sonapur along pen Karbi, Amri Karbi pu atum nangchetongdun do. Amri Karbi pen nangchetongdun. Neli kachini pon ateng ke Rajiv Rongchon, alangli ke Amri Karbi Student Union along advisor, alangliphan tame stage aphrang kehang pen Karbi apoho pen karcho-i aphansi neli chiningri ponlo. Alangli henlo Rajiv Rongchon, Amri Karbi. Lason thakthaksi ilitum along nangchetongdun dolang. Mena atum chair along ingni longlo, aning arong soilo, sangse theklong. Kangni longle atum ta aning oi-e kedi. Non alomso aphi lote ako kangni me muchot aphan nangkelim pangcheng lipo.